сплоченный коллектив, в котором мы познаем себя, возможно, находим свое место в жизни, определяем то, что для нас важно, а главное, занимаемся очень полезным и нужным делом – помогаем сохранять историю. Малтан Берет ҫарпа патриот клубӗ, 2017 ҫултан Беркут шырав отрячӗ. Ячӗ тата ушкӑн ӗҫ-хӗлӗ улшӑннӑ пулсан та вӗсене пӗр япала пӗрлештерет – аваллӑх. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ те ҫамрӑксем. Аня Патеева виҫӗ ҫул ӗнтӗ ку ушкӑнра. Апла пулин те пике кашнинчех ҫӗннине пӗлнине, илӗртмелли пулӑмсем йышлансах пынине хавхаланса каласа парать. Виҫ кунра пӗтӗмӗшле хатӗрленсе ҫула тухмалла. Шырав ӗҫӗсем ирттермелле, тасатмалла, тӗпчемелле, мӗн тупнине видео ӳкерсе социаллӑ тетелте вырнаҫтармалла. Пурне те тума ӗлкӗрет вӑл. Пикене архивра нумай вӑхӑт ирттересси те хӑратмасть. Тепӗр майлӑ хавхалантарать ҫеҫ. Кӑҫал вӑл хӑйӗн вӗрентекенӗпе кӗнеке управҫинче тасатнӑ-тирпейленӗ чухне виҫҫӗр стрелоксен дивизийӗ пирки нумай пӗлет. Аваллӑхпа паллашни ӑна тата шырав ушкӑнӗн ытти пайташне Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура та самай пулӑшать. Акӑ, Чебаркульти ҫар гарнизонӗнче йӗркеленнӗ шырава хатӗр тупӑшура та ку пӗлӳ кирлӗ пулнӑ вӗсене. Хӗрӗхмӗш шкулта «Беркут» шырав отрячӗ ӗҫлет. Унта аслӑ класра вӗренекен ачасем ҫӳреҫҫӗ. Хастар шыравҫӑсем авӑн уйӑхӗнче Челябинск облаҫӗнче иртнӗ Раҫҫей шайӗнче шырава хатӗр конкурсра иккӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗҫ. Паллах, ку шкулшӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Малалла та шырав отрядне ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ушкӑна ҫӳрекенсенчен нумайӑшӗ кӗҫех шкул ҫунатти айӗнчен те тухаҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Май пулнӑ таран малашлӑхра шыравпа тӗпчев ӗҫӗсене хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.